Аибашьра ҟалаанӡа Кындыӷ ақыҭа аус руан азеиԥш ҵараиурҭақәа хԥа. Ари 10 хыбра аҟны ашкол хәыҷқәа аҵара рҵон х-бызшәак рыла. Еилкаауа амзызқәа ирхҟьаны аибашьра ашьҭахь ашколқәа ҩба ркын. Уажәы аус зуа ашкол аҿы аҵара рҵоит 60-ҩык инареиҳаны аҵаҩцәа. Ашкол ахыбра акыр шықәса раԥхьа агәыҳалалратә еиҿкаара ацхыраарала ашифер ақәҵаны ихыбын. Аха лассы-лассы иҟало аԥшасрақәа ирхҟьаны акырџьара аԥхасҭа аиухьан. Ақыҭа анапхгареи анхацәеи рхатәы мчқәа рыла ирылшоз ала ахыб иацхраауан. Уажәы хәымз рыҩныҵҟа ԥша ӷәӷәасын, иӷәӷәаны аԥхасҭа ҳнаҭеит. Нас аиҳабырагьы ҳарзасын, иаразнак ауаа специалистцәа аарышьҭит, ахаҵгылара арҭеит. Хәыҷык ҳааԥшыроуп рҳәеит, ахәыҷқәагьы ашкол иалгара егьир. Нас иҵегьы аусуцәа ҳаԥшаан, егьин ихыбны ус иқәыршәны иҟаҳҵеит. Вообще иара ашкол аибашьра аамышьҭахь ҟәаҟәаны иҟан, ҭаацәа ҳаизаны зегьы шиферқәа анеиԥшаауа, реиԥшаауа ихыбны иҳаман. Изхысҳәаан, нас Золотинский дҳаԥхьеит, специалистцәа ицҵаны иааишьҭит, асмета ҟарҵеит, хәыҷык шәааԥшы иҳәеит, ахәыҷқәагьы нас иалгар, нас ус обязательно иҟаҳҵоит иҳәан, нас шәыжәбо еиԥш, хымш ҟаҵуеит, аусуцәа ааит. Иаҿуп аусура, иҭабуп идуӡӡа ҳәа анраҳҳәа, зегьы ишымариам ҳдыруеит. Кындыӷтәи абжьаратә школ ахыб аԥсахра ақыҭауаа рзы апроблема хадақәа ируакын. Аиҳабыра рахь изныкымкәа ашәҟәқәа шырыҩхьазгьы, азҵаара иахьа уажәраанӡа иӡбамкәа иаанхон. Атәыла анапхгара рыӡбамҭа инақәыршәаны, аҵараиурҭа ахыб аԥсахра иазоужьын 12 миллион мааҭ. Араҟа еиҭашьақәдыргылараны иҟоуп 3000 ԥшьыркца метра инареиҳаны ахыбра. Аусурақәа мҩаԥысуеит ҳаамҭазтәи ашәага-загақәа ирықәшәо. Ахыб анаҩсгьы араҟа ирыԥсахуеит ахаҳәҵәаҳә. Аусурақәа еиҵазырхо ҳәа акагьы ыҟам, иахәҭоу амаҭәахәқәа рыла еиқәыршәоуп. Ижәбоит, Кындыӷ ара ҳахьгылоу ашкол аҟны нас ахыбра аԥсахра аҭахижьҭеи даара акрааҵуан. Аха нас сынтәа уажәы аусурақәа цоит, ижәбоит, ахыб хәҭа-хәҭала ирыԥсахуеит, нас ақәа уны ибжьнамхырц егьырҭ ахыбрақәа, нас иара ахыбрагьы даара идууп, 3000 квадрат рҟынӡа, иагьа еиҳазаргьы убыс еиԥш иҟоуп. Нас аҳәари аҳәынҭқарра ахарџьала 12 миллион аԥара азоужьтәуп. Нас ҳгәыӷуеит, ашықәс, аҵара шықәс иалагаанӡа аусурақәа зегьы ишахәҭоу еиԥш имҩаԥыргап ҳәа, нас ижәбоит, уажәы аусурақәа иарҿуп. Кындыӷтәи абжьаратә школ аҟны имҩаԥысуа аиҭашьақәыргыларатә усурақәа рхыркәшара азгәаҭоуп цәыббрамза 1-нӡа. Алиас Корсаиа, Ҭемыр Гогохиа, Аԥсуа телехәаԥшра.